Tere! Anneli siin Lilleõru aiast, aiaakadeemiast. Järgmine aiaakadeemia juba ongi kaheksas, eelviimane sel hooajal. Ja meil on plaanis rääkida siis sellest, kuidas me läheme vastu tegelikult juba uuele aiakevadele. Ehk siis mida me peaksime aias juba silmas pidama, kui me koristame saaki. Ja kuidas me saame valmistuda ka selleks, et kui kevadel meie noored taimed vajavad lisaväetist, meie oma aiast loomulikult, et me ei lähe poodi, vaid milliseid taimi varuda kevadiseks väikeste taimede väetamiseks ja ka kahjuritõrjeks. Siis me räägime veel mikroorganismidest, kuidas ja miks aias üldse mikroorganismide teema tõstatub ja mida need mikroorganismid siis tegelikult aias teevad, kes nad sellised on, mida nad toimetavad ja kuidas nad saavad tuua kasu nii aednikule, tema perele ja sõpradele, kui siis ka aiale tervikuna. Et niisugused teemad siis plaanis meil 15. augustil. Tule kindlasti aiaakadeemiasse, tule siia Lilleõru aeda ja saame koos siin ringi vaadata, koguda taimi ja koos toimetada. Näeme!